olehmu bahwa qadim itu tiga bahagian. Qadim na lhée boh pembahagian. Pertama, qadim hakiki. Qadim hakiki, yaitu qadim bagi zat Allah, dan qadim segala sifat Allah, dan qadim segala nama-nama Allah. Pembahagian qadim yang pertama, yaitu qadim yang hakiki. Dalam bahasa geutanyoe, qadim nyang seubeuna jih nyang dimaksud bak ileumé tauhid, yaitu qadim zat Allah, qadim sifat Allah, dan qadim segala nama-nama Allah. Kemudian yang kedua, qadim zamani, yakni treb masa, lama masa. Lagée contoh nyang ka lheueh neupeugah lé peungarang kitab di likot. Nyang keudua, qadim zamani. Qadim zamani nyoe lama masa. Treb masa sithon, 2 thon nyang ka lheueh, 3 thon nyang ka lheueh, dan sebagainya. Dan dibataskan dia sikureueng-kureueng jih sithon. Sithon nyan ka treb. Sithon nyan geuboh nan qadim. Qadim teuntang zameun. Keumudian nyang keulhée, qadim idhafi. Namanya seperti terdahulu bapak daripada anak. Nyang geukheun qadim idhafi. Makna idhafi, idhafah, sandaran. Antara ayah dan aneuk, ayah nyan qadim, diidhafahkan kepada aneuk, disandarkan kepada aneuk. Nyan geuboh nan qadim idhafi. Nah, kiban nak mudah tamuphom qadim zamani. Nah, contoh dalam saboh hadis, neupeugah lé Rasulullah, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bihi bi bismillah awil hamdulillah fahuwa aqta." Tieb-tieb peukeurjaan nyang hana tamulai bak peukeurjaan nyan deungon bismillah, atau hana tamulai deungon alhamdulillah, maka peukeurjaan nyang tanyoe lakukan tersebut nyan hana beureukat. Nah, dikala geutanyoe tamulai sesuatu, na tamulai deungon dua ucapan, di mana dalam hadis tersebut neupeugah hana tamulai deungon bismillah dan hana tamulai deungon alhamdulillah, maka buet nyang talakukan lé geutanyoe hana beureukat. Ya. Peu kheueh tamulai lé geutanyoe deungon bismillah atau tamulai deungon alhamdulillah? Atau memang tamulai meusigoe, takheun bismillah beumeusigoe ngon alhamdulillah? Hana mungken. Hana mungken takheun bismillah meusigoe deungon alhamdulillah. Nyan mustahil. Kiban mustahil? Nyan sama lagée meusapat antara duek ngon dong. Sama lagée meusapat antara grak ngon iem. Han mungken meusigoe mulai bismillah deungon alhamdulillah. Oleh sebab demikian, mulailah yang pertama dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan kana beureukat. Alhamdulillah pajan takheun, lheueh takheun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Bandua na tamulai. Na tamulai deungon bismillah dan na tamulai deungon alhamdulillah. Nah, bismillah nyang ka lheueh taucapkan nyan geukheun peurmulaan hakiki. Alhamdulillah keumudian geukheun deungon peurmulaan idhafi. Ka tabaca bismillah pun nyan kheun peurmulaan hakiki. Keumudian lheueh nyan tabaca alhamdulillah, geukheun deungon peurmulaan idhafi. Peue makna idhafi hinoe? Taidhafah keupada bismillah. Ha, diidhafahkan, disandarkan keupada alhamdulillah. Karena ka keupada bismillah. Karena ka tamulai deungon bismillah, ka meurumpok hikmah, keumudian tamulai lom deungon alhamdulillah. Jadi alhamdulillah nyan geuboh nan peurmulaan idhafi. Ha, meunan cit aneuk ngon ayah. Ha, aneuk ngon ayah, awai ayah ngon aneuk. Awai ma manok ngon boh manok. Awai ma manok ngon aneuk manok. Awai ma manok ngon boh manok dan awai ma manok deungon boh manok nyang geukheun qadim idhafi. Ha, di keusimpulan jih, qadim nyoe lhée macam. Ha, qadim hakiki, qadim zamani, dan qadim